Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أصابه هم أو غم أو سقم أو شدة», милла валахь, шега сингаттам, и цхьа бала, и цхьа хало кхаьчна милла валахь, я шега цамгар хьакхаелларг милла валахь. فقال, тӀаккха цо хӀара доӀа дичи: «الله ربي لا شريك له». Сан Дела АллахӀ ву. Цуьнан цхьа а декъашхо воцуш, ша цхьаъ хила волуш ву АллахӀ ву иза. И ву сан Дела аьлла, хӀара доӀа динарг милла валахь а, كشف ذلك عنه, и цуьнга тӀеӀоттаделла хила йолуш йолу хало, сингаттам, бала, и цамгар АллахӀ Дала, иза доӀанна цо дар бахьана долуш Дала дӀаӀобур ю цуьнан тӀера аьлла, бух болуш долчу хьадисангахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна доӀа ду хӀара, бусалба вежарий. الله ربي لا شريك له. Мел доцо ду иза, ма доккха беркат ду цуьнгахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏилмангахь, шен дин довзарехь, шен дин леладарехь, шен дин дезарехь садогӀийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.